Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, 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 aduh. Tergeser dulu buhannya. Ah, cari yang paling enak dudukannya. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini kita live, buhannya lah. Biasa live mingguan, ngobrol bareng lawan bubuhan pian sabarataan. Apa itu? Mengobrol masalah lampu mati. Lampu mati tarus. Kadap. Jadi buhan pian nang biasanya kena giliran lampu mati, nang sehari bisa dua kali, bisa tiga kali, bingung ulun. Ada nang mulai subuh sampai siang, malam mati pulang han. Oh, masya Allah, liwar banar. Nah, jadi di sini forum kita hari ini, apa jar urang tuh lah, mengeluarkan unek-unek kekesalan, kekecewaan pian, keluarakan aja di sini buhannya, bujuran toh. Ulun gin rasanya tuh kayak apalah, makanya semalam tuh sambil di jalan kayak bemamai. Kenapa jadi kayak bemamai? Yang merasa kada harus kayak ini gitu. Nah, kenapa jadi sampai kayak ini? Kota Banjarmasin ya lo, Kalsel, Kalteng, Kaltim, bahkan sampai ke Kalbar jar. Hah, apakah ini cuma karena mesin pembangkitnya yang rusak kah atau batu baranya yang habis? Pertanyaannya. Jawab di kolom komentar, tulis unek-unek pian, kekesalan buhan pian, kemarahan buhan pian, biar kita, apa hari ini, biar kita ungkit. Kita nih kada handak jua menyenyarik, tapi kasihan nang bubuhan pedagang nang beisi freezer, nang bejualan misalkan kayak ayam segar, iwak, nang bisi simpan kaitu, balum lagi nang sagan bemasak, bejualan sore, kulkas harus menyala harusnya, tapi apa yang terjadi? Hah? Hancur liur. Listrik mati 4 jam, dar 6 jam, sampai ada nang 12 jam. Apa masalahnya? Kareda lalu yang penjelasannya jelas, tiba-tiba mengeluarkan pengumuman pemadaman listrik bergilir lagi. Aduh, aduh, Tuhan. Han, itu pang buhannya sampai terkeluar emosi ulun sambil mengonten di jalan semalam lah. Untung aman aja di jalan. Nah, kita sebagai orang yang kada punya apa-apa nih, forum kita di sini, nah, kita berbicara, berkonsultasi kayak apa caranya nih. Ya Allah, jangan sampai kita nang kayak bahari, ada lah yang ingat. Bahari gubernur kita menghuluakan kita blokir batu bara. Nang handak lewat di jembatan Barito tuh kita tutup nah. Nah, kita halangi lawan tongkang kapal. Hanyar mau benyala lampu, nah, handak pulang terulang kayak ini. Tapi lain gubernurnya, lain pulang buhannya lah kebijakannya. Ah, itu masalahnya. Pemimpin, nah, jadi jar buhan pian, siapakah mangai jadi gubernur, siapakah jadi presiden, kada penting jua buat ulun, ulun tetap jak ini. Nah, sekarang pian nikmati hasilnya, nang pian kada memilih tadi. Han, dinto nikmati akhirnya kalau, makanya jadi jangan buta lawan atau jangan buta taklik ke jurang tuh, wai. Hasilnya jangan skeptis lawan politik. Itu penting buat bangsa lawan negara kita, lawan pian seberataan anak cucu kita. Wah, ini hancur lebur nih, bayangkan pian. Sampai disambat londo ireng, ya wartawan, media yang membela LSM nang mengungkapkan bahwasanya negara kita kada baik-baik saja dipadakannya londo ireng. Eh, ternyata cucut-cucut ya, apa tuh, dedengkot inya tuh nang menangkap Pangeran Diponegoro, londo ireng asli. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kayak apa kayak ini negara. Nah, ini wadah pian, forum pian, nah, belum apa-apa ulun ngomel, belum ulun mengucap salam lagi nah. Oke, banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Hari ini kita live mingguan kayak biasa, mengungkapkan unek-unek buhan pian. Khusus forumnya hari ini, PLN. Kenapa? Oh, PLN, lampu mati tarus. Kasihan buhan kami nih. Bayar telat sedikit didenda. Bila telat diancam. Bila bayar kada handak bayar diganti ya kilometer dicabut. Buih, keren banar lo. Giliran mati lampu, tai palat. Muar banar ulun. Oke, ulun baca satu persatu komentar buhan pian. Mulai mana aja, tulis kolom komentar lah, pian mulai mana aja, lampunya mati jua kah? Ulun pasang kacamata dulu. Muhammad Nizam. Halo Muhammad Nizam. Om Juliansah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Om. Ratu Dayak, wah, Ratu Dayak, halo, selamat datang di Banjarmasin Channel, Ratu Dayak. Ulun malam semalam mati lampu. Di mana pian, di Kalteng kah? Muhammad Nijam, ulun mang dari subuh sampai jam 10 hanyar ampih, ya Allah. Nah, Luar biasa banar nih PLN, kayak apa nih tanggung jawabnya nih, ada orang PLN di sini? Jangan nang subkon tapi orang PLN-nya lah. Nah, ini kebanyakan subkonnya daripada orang PLN-nya ini begawi. Ketahuan aja. Pengembangan kada pernah mati lampu. Weh, mantap Om Juliansah, keren. Luar biasa pengembangan. Selamat untuk daerah-daerah yang kada mati lampu lah. Mungkin itu jalurnya bukan yang gangguan jar atau kayak apa, kada paham. Habibi, halo Habibi. Ratu Dayak tahu pemerintahnya kada kasihan lawan warganya, di baik kita demo aja. Han, lalu handak demo aja buhannya nih, Han. Ahmad Rizky, halo. Resya Ajal ucapkan halo jua. Damar, Daman. Kemarin ulun mati 7 jam, hari ini mati pulang 7 jam tiap hari. Om, mulai jam berapa wadah pian nih mati, Om? Om Dem, Om Deman. Fahrudin, Palangkaraya giliran pulang. Wih, han, sampai ke Palangkaraya sudah. Di Banjar sudahnya, Om. Assalamualaikum, Mang. Kapa di sana amankah lampu? Alhamdulillah, masih aman wadah kita di sini, Beb. Jadi kawa live nih aman berarti, Beb ai, siang nih. Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Ratu Dayak. Weh, nanti kalau ke Kalteng kan kita bisa kopdar lah di situlah, weh. Cari warung-warung yang nyaman makanannya. Camoh aja Parit. Pahirahman Dut. Nah, pahit banar camoh, asli camoh. Resya, kemarin di Handil Bakti, Geria Permata mati lampu dari jam berapa yo? Itu subuh sampai jam 1.30. Oi, dari subuh sampai jam 1.30. Oh my, itu berapa? 12 jaman itu berarti lah. Oi, tahu, oi. Setengah hari. Yitno, Bang, di tempatku siang pemadaman listrik di pukul 2 siang dan Sungai Ulin, Banjarbaru hari ini. Wih, sampai jam berapa ini mati lampunya nih? Jam 2 nih, belum jam 2 ya? Belum. Mudah-mudahan gak mati lah. Tapi di Sungai Jingah tiap hari mati lampu. Oh, Sungai Jingah mati lampu lah. Beparakan aja padahal eh. Kada pang mun parak. Sama lah wilayahnya itu Banjarmasin apa itu anu Om Juliansah. Yang kalau kada haur minum yang lah. Kalau kada haur air es. Taluk Tira mati lampu sampai 6 jam. Wih, Allah ya Rabbi. 6 jam han, ya Allah lawasnya ih. Di Pamangkih mati dah lampu mai. Astaga. Sabar Bib lah, kada usah demo Bib ai. Batu baranya habis pulang dikorupsi. Iya banar. Nah, itu pang. Sambil minum buhannya lah, di Banjar cuacanya lumayan panas tapi berawan. Mungkin karena kabut asap banyak lah jadi berawan nih kita nih di sini. Nih bubuhan yang begana di daerah Pelaihari, Bati-Bati lah. Hati-hati banar nih. Oh, apa lahan kah nang biasa terbakar-terbakar, nah, banyak banar kebakaran di kita. Minuman buhannya. Jar Deman, batu baranya habis pulang. Asli. Jadi akannya amas jam 1 sampai jam 6. Wah, aduh, 6 jam itulah. Ratu Dayak lah, lawas banar. Julfikar, PLN ini sakahandak parutnya aja. Kesimpulannya apabila masih aja seperti ini sebaiknya blokir aja batu bara. Nah, nang kaya ulun jar ulun tadi kalau apa nih, gubernur kita nih ada lah, dulu nih bingung kadang-kadang asa bisi gubernur asa kada. Kada suah lalu melihat ulun di Banjar ini jadi kada suah melihat sidin begawi kecuali ada acara. Paham jua ulun. Padam, padam, ya Cetar Pulpis. Nah, Cetar Pulpis hanya muncul nah, kemana aja pian? Kayak apa? Usaha mantap. Kalimantan semalam. Sungai Jingah bagian Banjar Utara di Pengambangan Banjar Timur. Oh, parak wadah. Oh, Banjar Timur masuk Pengambangan wadah ulun sama lah. Ratu Dayak ulun kalau mati lampu bisa sarik. Sudah semua aneh Ratu Dayak kayak sarik berataan bila mati lampu nih. Kayak apa pang sarik kemana kita bukahnya? Nah, itu pang kadang-kadang jua. Mudah-mudahan lakas aja tuh yang jarnya rusak tuh ya, kalau bilanya batu baranya kadada lakas aja tuh nukar lagi. Kita bayar saban bulan listrik lewat tanggal 20 dibarinya surat cinta. Bayar lampu Anda sekian ya. Bilanya mati lampu bahari-hari juga kita hitung lah, misalnya mulai tanggal berapa kita mati lampu lah, hitung sampai ini berapa hari itu mati lampu kita. Harusnya kita dapat kompensasi itu ada undang-undangnya. Nah, ini makanya nih ada nih lagi forum Advokat Bersatu Borneo kah ngarannya tuh, membuka yang hendak mengadu kayak itu nah, kayak apa kita nih kalau kada Rugi, banyak banar nang habis dagangannya buruk kan. Di tempat pian pang sedang pemadaman listrik kah hari ini? Mudah-mudahan jangan sampai mati. Alhamdulillah lagi live ini kada. Nah, itu Om Yitno. Kalunya ulun kawa live berarti kada nih, karena wifi ulun becucukan ke listrik. Alhamdulillah. Muhammad siapa nih? Muhammad Syahril Jihad. Taluk Dalam, Kuin Cocok hadir, Mang. Terima kasih, Muhammad. Alhamdulillah. Kayapa lampu, aman? Mudah-mudahan aman berataan lah. Charter please. Di Play Store ada aplikasi PLN Mobile, bisa install untuk info. Pada biasanya ada di sana. Mun handak menyumpah bisa jua ada wadah saran. Kada usah itu. Ada Instagramnya ada. Kada dibalasinya. Pian coba ja ngomen, kada harapan dibalasnya. Mananya tahu-tahu mua. Inya kadada bahati nurani tu, kadada buhannya tu. Apalagi baik adminnya, mana tahu admin begawi aja nya kada tanggung jawab. Nang bertanggung jawab itu direkturnya, minimal lah menyahuti. Amun adminnya apa adanya disuruh aja, kakaya satpam aja jua. Kasian ja pang nya tugas wara kan. Nah, paham lah, paham ja kita. Nang kada paham ni nang pimpinannya, kalau buhan itu subkon aja. Siap paman, ulun dari HBI. Handil Bakti Indah, ya kah HBI? Wih, mantap. Salam sagan buhan HBI lah. Mun sudah masalah pajak, menagih wan rakyat. Buhan pian, Om Juliansa, pian ada membaca lah nih, bujur kadanya. Pejalan kaki aja handak dikenakan pajak. Perasaan dari dulu kita nih bejalan kah, bakendaraan kah, kena pajak tarus lah. Wahini ada nang handak baistilahnya. Pejalan kaki rencananya nang dikenakan pajak, habis itu HP, penjual HP harus balik nama kaya kendaraan. Habis itu TV handak dipajakinya oleh Bahlil. Kayapa kita nih? Handak kita sikat ja kah sudah nih, mauk banar. Faisal, biar ha mati lampu asa jangan mati pikir. Makanya kayapa handak kada mati pikir, lampu mati, handak bepikir begawi aja ngalih. Faisal ai. Nang bubuhan tukang gunting, habis itu nang biasa pakai listrik begawinya, buhan basuhan kendaraan, kayapa kada mati pikir beusaha setengah hari mati lampu. Kira-kira toh kan gitu. Nah, jadi mungkin wajar aja orang marah atau galau. Nyaman ai mun kada mati lampu bepander ya kalo, sama lah kaya sakit gigi. Minum ya obatnya, sabar ai dulu, nyaman ai kada merasa gigi sakit. Eko, Bang, PLN cabang Banjarmasin. Eko Prasetyo, Bang, apa nih, PLN cabang Banjarmasin. Pian begawi di PLN kah, Om? Bang Eko. Nah, kasih info, Bang, kalau pian begawi di PLN nih, kenapa nih, nah, banyak kawan-kawan di sini nang matinya 6 jam, 12 jam. Kalau pian di PLN. Hanyar hidup, Mang ai, nah, di Handil, alhamdulillah, ya Allah. Mulai jam 10 tadi, malam tadi mati jua, padahal mulai siang sampai malam. Umai besambung-sambung gitu lah, jadi berapa jam nang menyalanya tuh, anu. Siapa tuh ngaran pian? LD Febriansah 1973. Muhammad. Matian iwak, haur mati lampu jua, Mang ai, ya kalo, balum lagi nang di akuarium ya kalo. Nang inguan-inguan urang tuh, nang bejual ayam tuh, nah, nang kasian jua ayam, ayam segar, daging tuh kan buruk tuh. Aman inya mencucuk mun mati lampunya setengah maharianan. Seratu Dayak, sudahlah, wah, Seratu Dayak. Ulun dah mantak pejabat PLN kada diheraninya, Mang ai, mantak pejabat sama haja jua, mati lampu jua jar. Jar ulun kada sama, Mang ai. Dasar kada sama, inya mati lampu tapi inya punya cadangan dan belum tentunya ada di rumah. Inya bejalanan dan inya tahu dan inya bekuasa mati lampu. Nang memati lampu tuh jalurnya tuh nang ada di Banjarbaru tuh, nah, di situ. Lain nang di wadah kita sini. Di situnya pengurusnya, ketua-ketuanya tuh di Banjarbaru situ, buhannya, mun pian handak tahu. Ulun nih jakanya masih humasnya masih dulu, kawa ulun tak lain pang, ulun bakawan dulu. Lagi ulun masih aktif di YLKI. Jik Ramadan, Sungai Andai, Paman. Wah, Paman. Sungai Andai, mantap. Salam buat buhan Sungai Andai. Sungai Andai kayapa? Lancar lampu ja banyu? Mang, kenapa lampu mati tarus? Iya am, ini pang nah, Amang lagi berusaha betakun, makanya Amang pasang logo PLN di sini. Biar sangkan urang ulun urang PLN. Ih, gerigitan mana, makanya judulnya PLN, oh PLN. Mati lampu tarus kenapa jar? Nah, jangan disambat begiliran mati. Negatif banar tuh, sambat begiliran menyala. Kehimungan inya jadinya kaitu. Berarti kita nih memang kada belampu, jadi digilirnya supaya benyala kaitulah. Kenyamanan inya. Enak aja. Ya kalo, dasar bujur ini nyala bergilir lah ini ngarannya, kada mati bergilir lagi lah asli. Di sini siapa nih, sini ada Adel di HB, Adelia di HBI hanyar ja lampu nyala paman ai. Titir 3 hari di HBI mati lampu jua. Maleh saban hari berarti kada bagilir lagi gitu. Titir ngarannya, pakai PLTS nyaman aja. Bangkit listrik tenaga surya. Ini nang disuruh pakai PLTS ini siapa nih? Masyarakat kah, PLN-nya kah? Amun masyarakatnya berarti masyarakatnya harus menyediakan duit lagi nih. Sedangkan kita kan bayar nih kontrak kerja. Nah, kalau PLTN-nya ini harusnya punya nih cadangan, takutnya rusak mesin, mereka pindah ke PLTS. Jangan sampai mengorbankan rakyat. Harusnya kan kayak itu. Masa kita nang disuruh berpikir, mau kita bayar kok. Makanya jar ulun semalam di konten ulun tuh, kalaunya memang kada sanggup, buka lowongan pekerjaan atau lowongan usaha bisnis berjual listrik. Jangan dimonopoli oleh PLN aja sorangan, kayak operator Telkom, anu, telepon, ada habang, ada biru, ada apa lagi warna-warnanya tuh, ungu, macam-macam. Banyak bebas memilih lo, nang handak nang larang kah, handak nang murah kah. Nah, kayak itu harusnya PLN nih. Jadi kada terujung inya aja sudah dimonopoli, ya rugi aja tarus jua, saking kada pintarnya mengelola kira-kira. Amun orang pintar kada mungkin rugi. Amun rugi tarus, bapa baulah usaha, kan kayak itu harusnya. Kalau kita berpikir secara rasional, apalagi berpikir secara pengusaha. Kenapa jadi mereka kada berpikir sebagai pengusaha? Karena mereka karyawan. Coba kalau ada pemiliknya, kada harapan hakun pemiliknya merasa rugi. Makanya kita protes ke PLN, karena PLN itu ampun negara. Negara itu siapa? Ya kita. Buhan yang menjabat itu lah negara. Buhan menjabatnya itu adalah orang yang kita pilih, kita tunjuk untuk mengelola. Kalau inya sudah kada mampu, ganti. Harusnya kalau orang punya malu. Itu buhannya lah, han. Nukar buah gin kada kawa, jar acilnya, kada kawa menimbang. Hah? Timbangannya kada kawa cucuk kaitu kalo, hintalu sama tuh, han. Kecuali nang manual. Telepon 123. 123 kada kawa menyahut jua inya, karyawan aja. Itu percuma aja lawan bubuhannya itu, kasihan jua inya. Inya gin handak jua di rumah benyala. Pimpinannya nang kita serang nih. Nah, handak kita takuni pimpinannya kada perlu kita mana nakuni buhan ini, kasihan ja pang buhannya tuh. Ada mendangar infonya, mun bujuran kada ulun bayar lagi pajak. Han. Iya am, Om ai, kita nih bingung, handaknya jadi warga nang baik, ngalihnya kita bayar pajak dipersulit, bayar kendaraan aja liwar ngalihnya, balik nama ngalih, handak mengurus ini ngalih. Coba kita handak bebayar pajak tuh kayak kita nukar pulsa aja, datang ke konter, bayar pajak, datang struknya sudah, apa ngalihnya ya lo, cuman ya karena itu pang. Ini siapa ngaran pian bahasa Arab nih, ulun kada bisa bahasa Arab nah, masya Allah lah. Halo, Ahmad Rizky, 7 jam matinya bang ai, masya Allah lawasnya, innalillah. Heh, nah kalau Rudian Sara 12 jam mati lampu mang ai, uma. Han, coba pian kalikan 12 jam misalnya lah, seminggu berapa kali, itu hitungannya berapa hari? Sehari kita 24 jam, ini 2 hari aja sehari, berapa kita bayar harusnya di situ, dapat kompensasi. Ya mun kada kita gertak bujur, buhan ni Kalimantan Bersatu nih mau tahu. Ih, kenyamanan banar inya becari di sini ya kalo, merugikan orang sini jua. Aldi, rumah buhan pejabat kada bematian mang ai, benyala tarus. Ih, biar inya mati, inya ada aja listrik. Inya tuh biasanya rumah pejabat itu ada dua aliran listrik minimal, atau inya bisi genset nang duitnya ditukar pakai duit kita, karena inya rumah pegawai, rumah dinas. Ini itu ceritanya, masyarakat maka MBG bejalan pulang, habis duit kada kawa membayar batu bara ke vendor. Nah, itu pang MBG lah, apa tuh lagi, koperasi lah, sekarang dibangun lagi apa ngarannya, kampus merah putih. Oh, maafin, kampus aja kareda, anunya sudah diangkat dosennya kah siapa tuh. Aduh Tuhan, ya Allah, hancur lalu negara anda nih. Habibi, cucuk akan Kai Muhyiddin haja sudah, nyata benyala. Ah, ada harapan sidin tuh mau dicucuk. Jangan lagi dipilih, tahu rasa. Di HBI titir 3 hari mati lampu ja tarus. Nah, hitung ja pian tuh, kalau titir 3 hari itu kali enam berapa? Hampir seharianan sudah, berapa tuh listrik yang harus diganti harusnya. Orang mana om? Ulun orang Banjar. Gitu kok, hoki. LD Febriansyah, coba mati lampu subuh pang, pasti kada wani karena MBG kada bakalan wani, Mang ai. Nah, nang daerahnya banyak anu dapur MBG itu pasti kada bematian lampunya, kecualinya bisi genset ya kalo. Handak buruk berataan ai makanannya, keracunan berataan buhan kekanakan anak-anak kita. Harau. Eko Prasetyo, Bang, lagi tanya ke urang PLN Jakarta. Wah, mantap. Terima kasih Mas Eko Prasetyo. Wuh. Nah, ini kita dukung buhannya Mas Eko. Kasih tahu PLN yang di Jakarta nih gimana nih untuk daerah Banjarmasin nih sekarang kena pemadaman lagi nih, udah berapa hari kita nih. Jadwal sampai tanggal 27 udah keluar ya, bayangin tuh udah ku-share di TikTok sama Instagram. Sekarang baru tanggal 26, 27 udah di-share. Parah. Teman-teman jangan lupa di-share ya, di-like ya, buat kita bisa tambah semangat nih kita nih. Parah bener nih loh kita ini Banjarmasin. Banjarmasin bersuara nih, Banjarmasin speak up hari ini. Nah, Banjarmasin speak up. Kita hari ini speak up. Minuman. Terima kasih Mas Eko Prasetyo dibantu. Nah, nanti info Mas Eko ya. Kasihan teman-teman nih yang usahanya pakai listrik. Aduh. Tadi malam habis maghrib sadang padam listrik, sekarang listrik sekitar jam 7 ya, 19.05 WITA, beberapa jam kemudian nyala lampu sekitar jam, wih, itu beberapa saat itu lama itu, 12.30, 12.30 itu baru nyala itu. Aduh, Yitno, wih, parah ya. Mun kada dicucuk ka hidung Kai Muhyiddin ja, Mang ai, menyala. Bukah sidin dicucuk hidung, kada kabihinak. Ulun melihat pian bemamai semalam jadi umpat sarik jua lawan PLN. Ih, kada kasihan tuh nah, pian bayangkan lo, ada anak di rumah halus. Kakanakan di rumah halus tuh bilanya minimalnya ada kipas angin lah ya kalau handak guring. Kakanakan ngarannya, mun kita tuha kan bakal ada kipas, mun kada ya ini pacul tangan kuitan mengipasi nah, kasihan banar, balum nang beisi usaha. Itu Ratu Dayak, Ratu Dayak nih pabila nih bersatu nih Dayak-Dayak dan Banjar nih. Kita geretak aja sudah. Bahinak wan manguap haja nang kada bapajak, Mang ai, lagi. Iya, bakantut lagi kada bipajak. Maaf buhannya lah ya kalau paman buhan pejabatan buhan pakai genset. Iya banar, ini bisa genset duit banyak. Ada Om Januar, selamat bergabung Om Januar. Apa habar, lampu di wadah pian menyala aja kah? Mudah-mudahan menyala aja lah. Di Palangkaraya kaya itu DPR-nya. Kan tahu pian lo. Pengemis terbesar di Indonesia, Mang. Tahu banar pian. Siti Amanah, assalamualaikum Ibu. Buhan alam gaib haja tuh. Mahadiswana, Mang ai, kampusnya. Kampusnya karena baik apa? Jadi sekolahnya kada kelihatan gitu lah. Tapi anggarannya ayo. Ini nang ulun pikirkan ini buhannya kayak ini. Inya membangun-bangun tarus lo ini tanpa apa ya, tanpa perencanaan. Jadi anggarannya kada lagi nang miliaran, ratusan kada, triliunan, itu nang ngerinya. Mana duitnya? Hutang aja makin bebanyak, 10.000 triliun sudah. Dari mana pulang mengukut duit? Pajak pulang lah. Catar pulang pisau, anggaran subsidi listrik dalam APBN ditetapkan sebesar 100,87 triliun untuk tahun 2026. Kalah lawan MBG lah. MBG berapa setahun? Pulpis. Rincian anggaran tahun 2024 73 dengan tambahan kompensasi tahun 2025 90 triliun. 2026 100,83 triliun ditambah proyek kompensasi 144 triliun. Tuh kompensasi itu untuk siapa itu tuh Om Pulpis? Apa Rindut? PLN nih sudah monopoli usaha listrik, ya tetap aja rugi, apalagi jakanya ada bisi saingan bisa lawas dah bangkrut asli. Bujur banar, setuju ulun. Maka kadang-kadang naik lah. Nang maras banar tuh nang nukar token tuh kita ya lo, nukar sekian udah ada adminnya ya, kalau sekali dipicik harganya sekian dan dapatnya kilowattnya sekian han. Waluhinya tarus kita nih. Tadi malam pajah, Bang ai, ha, Januar mati. Jam berapa itu Om mati pada pian, Om? Aduh, tapi kada lawas kalau Om lah. Han, mun kada bisi genset Om ai, kekanakan kita kasihan banar nih. Ulun jangan genset, kipas angin rusak aja kada kawa membaiki itu nah kabelnya. Yusuf Faisal, halo, selamat datang di Banjarmasin Channel. Kita hari ini bicara tentang PLN, oh PLN, kenapa mati lampu lagi di Banjarmasin dan sekitarnya? Nyaman di zaman Paman Birin jua wan bahayau sidin. Wani kada bebaju am Paman Birin tuh, banjir gin lakas datang sidin. Minimal adalah untuk masyarakat ya kalo, Om Yuliansah, minimal hadir untuk masyarakat nang pas lagi masyarakat kesusahan kan ya itu ya kalo. Ini kada beranai nang kaya siput dituup nang kaitu. Liwar mangai lah. Ba-MM dananya, sadang tuh dikacak di muha pejabat tuh mangai, ada ba-MM lagi tean tuh sudah. Di Jalan Pramuka Banjarmasin tadi malam sedang pemadaman listrik di tempat saudara ulun. Gitu no. Pemadaman terus kan di Banjarmasin kan, bayangin. Kemarin kan udah janji tuh setelah di demo gede tuh, oh normal sudah listrik. Eh, tiba-tiba kita dapat lagi pemberitahuan kena pemadaman bergilir. Permasalahannya jarnya gangguan lah, kemarin kan gangguan. Yang bujur mana nih, gangguan kah, batu bara kah habis atau duitnya habis? Sidin lain levelnya ke kampung. Level sidin bapak kemana, Om? Beramian aja kah, Om? Beacaraan gitu lah, apa, bekonser-konseran gitu kah? Habis itu dapat penghargaan gitu kah? Supan ulun bila nonton yang di KDM kah, lawan Ibu Shirley kah, harus supan sorang melihat pemimpin orang nah. Pak, permasalahannya apa, Pak? Ini, ini, ini. Oh, benerin, berapa biayanya, sekian, sekian, sekian. Kada lagi mahadang, oh ya nanti kita anu, nanti kita rapatkan, nanti kita konsultasikan, nanti kita carikan dananya. Eh, tai. Coba di wadah kita ya lo, eh tai deh. Joso Faisal, lambang background itu hubungannya dengan abang apa? Nggak ada hubungannya. Kita hanya mau tanya ke PLN, kenapa lampu mati lagi itu, Om Yusuf. Kita nggak ada hubungannya. Kita hubungannya hanya itu sebagai pengingat kalau PLN itu, nah, kerjanya seperti apa. Itu Yusuf Faisal, ada apa nih dengan logo? Pian begawi di situ kah? Kalau begawi di sini, thank you. Ini kayak gimana jawabannya nih? Bisa dibantu ke teman-teman nih, di-share. Lampu pemadaman bergilir karena apa nih? Yusuf Faisal, boleh di-share-share nih kenapa jadi pemadaman bergilirnya terus-terusan, jamnya tuh lama banget, bisa dari 3 jam, 6 jam, bahkan sampai 12 jam tuh teman-teman di situ nanya. Mau tanya kan, itu logo background apa di belakang, apa hubungannya? Nggak ada hubungannya, kita mau protes. Tuh. Kami di Makassar alhamdulillah tidak ada masalah listrik. Nah, alhamdulillah, kita di Banjarmasin lagi protes. Itu Yusuf Faisal. Kita kena pemadaman bergilir nih udah dua kali nih. Lebih parah. KDM itu sat-sat, kada ribet. Inggih, maksud ulun tuh kita punya pemimpin tuh kayak itu harusnya. Walaupun kita tuh misalnya kada jua lah terlalu sat-sat gitu, kada jua minta Om Julian saya, maksudnya untuk masyarakat tuh sidin ada gitu. Nah, saat kita misalkan lagi ini nah listrik sidin nih nang keluar nah. Oh, buhan masyarakat ulun Kalimantan Selatan nih, kita lagi ada pemadaman listrik lah, mohon bersabar. Nah, mudah-mudahan nih kena PLN nih bisa bertanggung jawab memberikan kompensasi kepada buhan pian yang sudah mengalami kerugian. Minimal keluar statement kayak itu. Ini kada, karena lalu ini anu ini jar kayak ini, ini kayak itu, kayak itu tarus lo jawabannya tuh. Kada nang nyambung lah perasa ulun. Kayak apa? Itulah Om Julian. Ulun nih Om Julian saya bilanya sudah menyangkut kayak listrik, PDAM nih dasar bujur sudah. Kita kada punya apa-apa ya lo, bepanderan di sini barang kalau ada nang mendangar ulun gerigitan jua kalau ada orang PLN di sini nyaman kita betakon. Jadi jelas ya kalau infonya. Gadget Shop. Ayo lilin mangai nih. Lilin pian kada kalilinan. Nah, maka nang seram nih kan kita musim panas. Satu, bila musim panas nih tahu lo di Banjar nih apa paling rawan kebakaran. Disebabkan apa? Macam-macam, mulai putung rokok sampai lilin. Pas diulahnya pulang mati bergiliran han. Adalah pian nang tatuyok ini kisahnya. Seribu alasan gubernurnya. Iya, Mamai. Sudirman Sudirman, siapa nih, Sudirman Dayah 3730. Halo, selamat datang di Banjarmasin Channel. Tema kita hari ini adalah PLN, oh PLN, kenapa lampu di Banjarmasin kena pemadaman lagi, terlalu lama pemadamannya. Mungkin PLN di sini tahu karakter penduduk Makassar kalau demo, kalau demo nggak tanggung-tanggung. Top. Artinya masyarakatnya itu apa ya, kuat. Nah, kalau kita di sini nih masih mikir, Bang, kayaknya. Tapi kalau udah kejadian, woi, kayaknya serem juga. Tapi mudah-mudahan enggak lah. Mudah-mudahan PLN bisa cepat lah ngatasin ini. Ini udah beberapa hari loh. Ini kasihan nih, tukang bikin roti. Mereka nggak bisa ngopen, ya kan, nggak bisa mixer. Listriknya mati, kayak gimana? Seperti itu, kasihan loh masyarakat. Katanya diminta pajak lah, kita kerja aja dibikin sulit, kayak gimana mau bayar pajak? Itu. Habibi, ngalih jua pang, Mang ai. Amun kada ditapal wan batu bara buhannya tuh nyaman lancar PLN ni, Mang lah. Kita, Bib ai, manapal bubuhannya itu, wih, ya kada. Kanyang dah parut buhannya tuh, gambung-gambung dah parut buhannya tuh, Bib ai. Duduk bekipas. Nya baramian kada di wadah kita sini pang, nya kaluar, kaluar, Bib ai, kada di wadah kita sini, nya katahuan banar ai. Ini pang ada kepala daerah nang ke Singapura tuh, bubuhan kita adakah nang umpat kira-kira, adakah Om Juliansah nang tahu, Om Juliansah? Handak belajar tentang apa, koruptor, korupsi kah? Ya apa gitu nang dilajari, nang kaluar nang itu aja sudah buhannya pakai anggaran berapa, ya Allah. Kada masuk di akal lalu anunya, alasan handak luar negeri tuh. Itu buhannya lah, buhannya lah, han. Banjar, Palangkaraya. Nah, kada tahu nih Kaltim kada hadir nih, Kaltim nih, Kaltim kayak apa nih Kaltim? Makassar hadir sudah, nah yang jauh-jauh. Eko Prasetyo, kayak gimana, ada hasilnya kah? Lampu kita nih kayak gimana nih? Pakai PLTS, pembangkit listrik tenaga siapa? Pembangkit listrik tenaga siapa? Sekalinya kira tenaga surya tadi. Mun kada disegel jua kantor PLN nih, nyaman tahu rasa kada kawa bausaha, mati angin. Iya am, habis semuaan kada jadi kawa bausaha, inya kada kawa begawi, kita parai begawi jua jadinya, Bib ai. Maksud ulun tuh kada usah bedemo-demo gin kaitu nah, ya Allah, kaya apa caranya tuh nah. Bujur pang, jujur-jujur kaitu nah lawan masyarakat, jangan bepadah kaya ini, diberi jadwal kada jelas. Kembali lagi harian kita. Rio, halo Rio. Batu Dayak, buhan PLN Palangkaraya belum tahu anak-anak muda bila sarik dan anak kampus nggak kenal balik itu pejabat. Pejabat dan pemerintahnya dari DPR gila ngeri. Nyata sudah. Kalau nya mau bersatu, kada ada yang gembos masuk angin, ya mungkin bagus lah. Om Yusuf Faisal, paham lah Bang. Kita di Indo koruptor masih gentayangan. Eh, kada gentayangan lagi, setiap hari mundar-mandir bujuran di TV tuh. Yang habis ditangkap di rutan KPK pakai rompi apa ngarannya, pink aja kada, jelas-jelas kok sudah tersangka, diborgol kada, enak bener. PLTS pembangkit listrik tenaga sendiri. Isu PLN kah Mang topiknya hari ini? Betul, Rio. Ini kampus-kampus gimana, Rio? Aduh, Rio nih anak-anak intelektual nih, kayak gimana nih kita PLN nih di Banjarmasin nih? Bersuara lah. Jangan yang tua-tua aja. Anak-anak muda, anak-anak kampus, UIN gimana? Suarakan lah. Kalian nyaman lah kalau mati lampu sekolah, belajar. Segar, segede gaban nah sudah ulun andak nah, banyak nang betakon apa hubungannya. Biar tahu kalau ada buhan PLN, begawi PLN menonton, nah nyaman kita diberikan informasi ya Allah. Kada hanya lewat selebaran, apa tuh, selebaran apa tuh? Selebaran pengumuman. Banana Freya, Kaltim kada lagi pemadaman bergilir, Mang ai, imbah didemo pang gubernurnya. Yah, iyalah. Nah, ini berarti ini gubernurnya ini nang kita demo lah di Kalsel nih. Kayak itu. Ah, bujur pulang nih. Ayo buhannya nih nah baca dari Banana kan ini Banana Freya. Kaltim kada lagi pemadaman ya karena gubernurnya didemo. Bisa jadi nih. Kampus alhamdulillah kada suah mati, pacangan rektor hanyar Kula Muhyiddin mangai. Nah, lalu buhan ikam ni kada bepander lah kampus nih. Aduh, kada menyuarakan perasaan rakyat kan nih. Eh Rio, jangan kampus kada mati lalu kada umpat menyuarakan rakyat nih. Suarakan lah kaya apa itu lawan rektornya. Biar rektornya bepander lawan kulanya tuh. Nah, kaya itu Rio, mantap Rio. Ini pasti ulah pimpinan PLN Banjarbaru nang sengaja mematikan pemadaman listrik di sekitar Martapura dan Banjarbaru, Bang. Sudah dipadahi, Yitno. Kalau di Kalsel, Kalteng ini kan masuknya yang di Banjarbaru situ kan, situ kan PLN anunya di situ, apa, utamanya di situ untuk Kalsel Teng. Om Juliansyah, warga Sungai Lulut nang kana dampak tanah amblas sudah lah dapat bantuan? Kalau dapat bantuan kada tahu meh, paling jalannya banar lagi, balum tuntung kan ditutup total kalau jar tuh. Masak lalu buhannya saban hari kena macet. Di rumah mati lampu, di jalan macet. Habis lalu sudah kita nih, habis sabar dah, bujur tahu orang Banjar nih habis sabar dah. Mun pakai PLTM am pang mang, pembangkit listrik tenaga Muhyiddin, bisa tambah gin PLN mah tambah nyarak. Yusuf Faisal, dapat info Bang, katanya bukan karena pasokan tapi gangguan operasional pada unit pembangkit yang mengganggu kestabilan sistem interkoneksi kelistrikan di Kalimantan. Wah, jadi infonya itulah. Nah, tapi kita kada pernah melihat nih videonya lagi yang di mana, fotonya di mana, pas perbaikan di mana. Nah, itu pang untuk warga Banjar sendiri belum dapat nih. Kalau dapat infonya bagi-bagi buhannya lah, biar ulun bisa bagi di Instagram lawan TikTok biar masyarakat nih paham. Tapi kenapa gerang matinya tuh bisa lawas banar, jar bergiliran. Tapi matinya ada yang sampai 12 jam gitu, Om. Iram 19 berapa nih? 19 berapa pian nih? 197. Masalahnya napa gerang yo lah jadi haur mati lampu. Nah, ini tadi Om Iram ulun bacakan jar nah dapat info Om Yusuf Faisal di sini. Katanya bukan karena pasokan, katanya ya, katanya itu tanda kutip, tapi gangguan operasional pada unit pembangkit. Nah, gangguan operasional. Gangguan operasional ini bisa termasuk batu baranya karena bisa jua ya lah, bisa masuk ada atau jaringan yang rusak. Nah, itu beda tuh pada unit pembangkit yang mengganggu kestabilan sistem. Nah, kada stabil aja tapi memati sampai 12 jam. Nah, itu Om Iram masalahnya ada terganggu, gangguan operasional ya kayak itu Om Juliansyah, alasan PLN aja itu gangguan operasional. Iya jar ulun tadi kan gangguan operasional itu berupa apa? Apa yang mengganggu operasional tuh? Ban kendaraan pecah, duit jalan kareda atau bensin yang kareda, kan itu Om lah kira-kira nih. Jadi kita nih sebagai masyarakat handak kaya tahu. Tunggu orang-orang, kami hanya berada di kampus, jika ada tikus kami berjuang untuk keadilan. Kenapa jadi nunggu orang-orang? Biasanya kampus ini lebih duluannya bersuara. Oke lah Rio. Semoga kampusnya nggak padam-padam lampunya. Mantap. Dolok Dalam dekat tower mati lampu lagi mang. Sabtu mati lampu jua. Uma setiap hari gadget shop lah. Uma kayak apa yang di pian berjualan nih? Aman aja lah lampu, genset kah? Yitno, di rumah ulun belum juga nyala lampu bang di Sungai Ulin, Banjarbaru. Mulai jam berapa itu Bang Yitno di Banjarbaru mati lampu tuh di Sungai Ulin tuh? Iram setia, Iram 97. Tapi mang ai kami ini Riam Kanan kada pakai batu bara am. Mati jua lah tapi am di situ am, wadah pian yang di Riam Kanan tuh pakai air tuh PLTA lah. Mun tebuat jua jadi nang maulah bingung tuh apa. Mun kada mampan PLTM diganti haja wan PLTB, pembangkit tenaga bahlul, bisa kedap salah. Nah, peralatan masanya overhaul di arit-arit pas jadinya overhaul. Jar Rio, nah tulisannya di filter di YouTube beda mang ai. Iya kah? Ah, berarti anu lah, apa ngarannya, kada anu di filternya lah Rio lah. Ai Rio ai, kalimatnya dihalusi sedikit kira-kira. Ini bilanya kalimat di tanu bisa diblokir. Padahal aku di sini kareda pang memblokir atau memfilter tulisan-tulisan yang kasar tuh. Kecuali itu memang kada bagus lalu. Mun peralatan masanya overhaul diarit-arit pas jadinya overhaul. Habis mati habis. Itu buhannya lahan kada terasa nih ulun mengungkapkan perasaan nih. 40 menit sudahan. Waktu kita hanya tinggal 20 menitan lagi buhannya. Nah, itu buhannya lah. Mudah-mudahan buhan pian nang merasa banar nih lawan pemadaman listrik yang bergilir atau nyala bergilir wahini, diberikan kesabaran buhannya lah. Buat pian nang bisi usaha, baik yang menggunakan freezer itu alat atau apa aja yang pakai listrik, harusnya karena pemadaman pian jadi banyak banar rugi. Mudah-mudahan kena dinaikakan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lah. Nang zalim lawan kita, nang zolim lawan kita nih, mudah-mudahan bisa merasakan nang apa yang kita rasakan kena. Sabar aja dulu kita. Selain kita bisa bersabar, kita harus minta penjelasan jua, itu wajib karena hak kita. Kita nukar listrik, bukan minta atau diberi gratis tuh kada. Kan kita nukar, kalau kita nukar kita berhak bertanya ya lo, hak kita apa, kewajiban kita apa, kayak itu. Kalau sama kita, biar ulun semalam di pasar, waktu kita ke pasar nukar sepatu sepasang, dapat dua, itu talinya ada kaduanya. Nah, tapi ada tali sebuting nang kareda. Kita betakun atau kada? Pasti betakun. Mana tali sepatu sebutingnya nih? Ulun nukar. Kan gitu, sama lawan PLN, kenapa mati lampu sementara ulun nukar? Bayar setiap bulan cash, kada suah behutang, behutang jangan behutang, telat sehari aja ditagih, datang surat cinta. Nah, itu hak kita sebagai konsumen. Nah, itu ada undang-undangnya. Nah, ulun dulu kan pernah di YLKI, Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia Kalimantan Selatan. Itu bisa pian adukan. Nah, kalau nya kami yang YLKI itu kada bisa bergerak kalau kada pengaduan atau ke ombudsman. Nah, tapi amun diheraninya juanya ya kalau. Live pian temannya sensitif, live pian temanya sensitif. Live-nya kah, kada apa-apa, live sensitif harus kasih itu. Kalau kita keadaan sensitif, kada ada nang menagur. Di rumah pakai lampu emergency berataan. Kalau ai malam mati lampu, iya bujur om. Iya, ujar buhannya aturannya kada taumpat mati lampu mun kita nih pakai PLTA jar ih. Ternyata kenyataannya pang om, Om Iram di sana wadah pian itu kada mati lampu kah, mati lampu jua taumpat yang PLTA. Dulu pernah di Makassar demo dah di luar kendali, dah luar kendali chaos gegara pemadaman bergilir, ada korban terjebak di lift hampir mati dan ada juga yang gagal operasi. Nah, yang ditakutakannya ke itu Om Yusuf Faisal lah, kadang-kadang kita itu kan banyak nih, kita lagi sedang apa kita kan kada ketahuan nih, kayak operasi sedang berjalan misalkan, pas itu ada yang menggunakan lift atau lagi sedang cukur rambut baru separuh dipotong mati lampu kan kayak gitu. Nah, itu yang kadang-kadang bikin kita bingung tuh. Jadwal juga kadang-kadang kada pas, bisa lebih duluan padamnya daripada jadwalnya, seperti itu. Catar Polpes, humas mana humas PLN, mun kada suruh buhan catat meter ja bapandir, kasian sambil catat meter sambil disumpahi urang asli. Nang tukang catat meter tuh nya begawi wara pian. Tahu aja ulun aja jua ya am kada akur lawan urat ja. Dasar bujur pang itu, kasian buhan catatan meter tuh rancak dimamai urang. Kita sedang diuji bang, disebabkan pemadaman listrik bergilir di wilayah Banjarbaru dan ya ujinya nih terlalu gitu, terlalu yang dibikin-bikin. Nggak yang bikin ujian yang beda lah pokoknya, ini yang dibikin-bikin, memang penyakit yang dibikin-bikin. Kada overhaul pang mangai, over duitnya supaya kawa tulak bejalanan pulang keluar angkasa jar buhan PLN. Inilah kebanyakan tuh lain buhan PLN-nya di sini pang mengambil kebijakan tuh di pusat rata-rata tuh. Mun di sini nih kada kawa apa-apa jua rajin, nah tahu lagi wahini lah. Lihat di logo PLN mang dari atas panel ke bawah halus tanda apa tuh tambah nang di tangah gelombang biru. Artinya tajam ke bawah tumpul ke atas gitu kah? Gelombang biru nih banyu gitu kah? Atau apakah? Apa itu Om Pulpis diberitahu pang? Malam nih mati lampu kah? Itu ada jadwalnya ulun bagi Sandra, Sandri Hilmi di TikTok lawan Instagram Banjarmasin Channel ada jadwalnya tuh sampai tanggal 27. Juliansah di Banjarbaru, Om Juliansah di Banjarbaru sudah ada lah warung kena pajak kaya di Jawa, ada nang kena pajak sampai 8 juta. Kada kedangaran lagi Om, jaka ada kedangaran ulun nyas, ulun sasah banar bujuran tuh, ulun ulah konten tuh bujuran. Biar rami sekalian kita ya kalo. Nah, kita datangi acil warungnya bila ada nang di kaitu, kita sikat tu pang. Buhan pajak di Banjar nih bujuran ja. Ulun gas tarus tu pang nang penyakit-penyakitnya. Kada urus lagi sudah, inya jangan peduli lawan kita, kita balas ja. Panas cuaca di tempat ulun disebabkan pemadaman listrik bergilir terus menerus, Bang. Pastilah cuaca kita sekarang sudah kemarau, kebakaran lahan di mana-mana. Itu di Banjarbaru asap aja tuh kayaknya, kabut ya. Abah Haikal, Cempaka Banjarbaru mati tarus jua, heh, mauk banar han. Cempaka, Banjarbaru, Martapura, pokoknya habis kita. Bingung ulun. Nah, makanya di sini wadah kita menulis anu apa jar urang tu lah, menulis unek-unek kita tuh nah, paling kada kita bisa mengurangi emosi kita ya kalo. Nah, ini fungsinya kita ada forum, kita kada menuntut macam-macam, menuntut lakas baik sudah ham, benyala lampu udah, itu aja. Kami kada handak aneh-aneh jua, masyarakat ni kada handak aneh, kami handak tahunya becari ja, beusaha, bejualan. Sudah kada diterima jadi pegawai ya kalo, bedagang disasahi pulang lawan pajak-pajak jar Om Juliansah tuh sampai 8 juta. Nang bedagang bakso itu kalo Om Juliansah liwar pajaknya. Omset 3 juta dipajaki, omset lain keuntungan mah, gila lalu. Om, Ombudsman mun kada meherani Om, siapa lagi menang kita takuni Om, imbah imun kah kalo camuh. Ke YLKI pang cobai. YLKI ini tapi kada kaya Ombudsman jua. Ombudsman ini kan dari pemerintahan, kalau YLKI ini kan masyarakat ya kalo. Om Yusuf Faisal, apa adanya hubungan dengan korupsi batu bara Jampidsus atau ekspor batu bara yang di luar kendali? Asal kemarin kan yang itu tuh Bang Yusuf. Nah, sekarang di Banjarmasin dulu kemarin itu juga udah kena pemadaman juga yang kasus itu. Tapi ini ada nih baru lagi nih. Jadi kita kena dua kali nih. Nah, bayangkan di tempat lain nggak ada, kita ada. Dengan alasan itu apa tadi tuh Om Yusuf tulis itu tuh? Operasional, duit operasional yang nggak ada atau apa? Apa mesinnya yang rusak kan itu, pembangkitnya kan itu yang dipertanyakan. Om Rio, Mang, ulun chat pian di WA, kalau di komen difilter. Ya, ada baca Om. Ya itu pang Rio ai. Kada kawa ai kita nih, komen aja difilter. Mun di Patuju sini Mang ai pakai PLTP, pembangkit listrik tenaga panas, jadi jarang mati lampu. No panas banar hari memberangat ya. Di sini memberangat buhannya, jakanya ada nang untuk nyaman banar nih untuk kan dimakan-makan. Aspirasi yang dipendam. Rio. Nyaman saya am, mana hari panas, bakabut di luar, mati lampu lagi, karedakah yo solusinya buhan dewan nih? Karedakah nang bergerak mewakili akan buhan kita nih? Nah, buhannya itu kalau kada menyangkut kepentingan inya, partai politik dan golongannya itu kada tapi bersuara. Kita nih bapak alasannya aja ngarannya tuh wakil rakyat. Kita nih diwakil, memilih wakil, wakil kita tuh amun bapandir sakit kita, makanya jar ulun dari ini nah kita belajar melek politik, jangan buta kakap lalu, lihati calonnya yang dipilih, lihati siapa-siapa urangnya. Nang kita tahu aja gin kadang-kadang tuh kada tahu-tahu lagi lawan sorang tuh sudah jadi ya lo, apalagi nang kita kada tahu nang hanya dibarinya serangan pajar gitu kan, gerigitan jua ulun. Itu buhannya lah, belajar buhannya, jangan asal pilih nang membari ja. Abang Haikal, nah bujur tuh apa gawian Ombudsman, maka ulun sudah melapor jua semalam. Heh, kayak gimana Bang hasilnya Bang, Ombudsman Bang? Kita ini punya tempat mengadu, tapi tempat mengadu kita nih kayaknya tutup mata tutup telinga jua eh. Karena lalu mereka tuh yang inisiatif, LPSK juga, LPSK apa tuh namanya, yang lembaga penjamin apa itu namanya, LPSK aja lupa ulun, yang konsumen tuh nah. Lihat nang habang satrumnya ganal turun ke bawah bahalus ya itu. Yang satrumnya ini kan tajam ke bawah tumpul ke atas nih kayak hukum. Itu kah? Kanyang di atas, di bawah sakit. Itno. Kada kawa minum es Bang di siang hari, sadang pemadaman listrik, panas dalam rumah Bang. Lebih baik di luar ja, udara dingin, betul, di bawah pohon rindang ya kan. Nah, tapi ke yang punya anak kecil kasihan, pinanya oknumnya nang rusak tuh kayaknya bro. Wahyu elektronik, wah ini berdampak banar nih kalau kayak elektronik nih. Untuk barang-barang elektronik yang sering lampu padam kayak gitu, Wahyu lah. Habibi itu artinya, Mang ai, bila ampun, ampun ke atas gasan buhan pejabat haja, Mang ai. Mun kaya kita nih dimatiinya hari-hari. Jar Rio, menurut ulun faktor mati lampu ni pemerintah mau apa tuh, mengerikan, mengayatkan pembangkit listrik, makanya dekat negara bos nuklir. Mall, serem banar nih. Martapura sehari dua kali padam lampu. Uma, ini siapa nih? Aduh, kayapa ulun membaca ngaran pian nih, lo? NV Resni 2927. Maaf kalau salah sebut nah. Inggih, yang di Martapura mati dua kali sehari. Ya Allah, kaya minum obat jua sudah. Imansah 81, warga Banua jakanya demo ke DPRD beramian supaya nang bausaha nih kada mati. Pian demo-demo nih lah, kadang-kadang tuh di situ tuh ih, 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 karena kelanjutannya kada tapi ada gitu. Makanya kita suarakan di sini, kalau ada nang mendangar, kada usah mesti demo gin, kita sudah mati lampu, panas lagi, bepanas lagi, kada tapi didengari. Jadi kita ulahkan forumnya kayak ini aja nih, kita biar jadi dangar orang, handak sarik kah kada kah, sarah kita aja jua ya kalau nyaman mainnya. Jar Rio nih, anggap mati lampu pemerintah propaganda kepada masyarakat. Prabowo semakin dekat agenda negara punya nuklir. Aduh, hai. Mudahan saperiode aja habis tuh. Sekadar kabar burung. Cater Pulpis, banyak bahan baku batu bara di bawah standar, mun kalori tinggi dikirim keluar. Jadi dimakani batu nang kada babara, makanya masih nyan lapah. Nah, anunya lah, apa jar orang tuh, manggahnya, istilahnya harusnya Pertamax turbo ya lo, diandaki Pertalite modelnya kayak itu kalau lah. Nah, jadi mesinnya tuh error. Nah, jadi harus dibaiki kayak itu kah? Masya Allah. Sudah tahu itu batu baranya levelnya kalorinya rendah, masih aja dipakai lah. Nah, itu kan kesalahan nang memakai, harusnya kan kada, kan gitu. Kan kita nukar listriknya, kenapa jadi buhan PLN nukarnya batu bara yang apa tadi? Kalori rendah. Abdul Haikal, terima kasih buat seluruh pemadam BPK Kalsel, pas panas hari kayak ini selalu standby untuk jaga Kalsel. BPK Kalsel luar biasa. Ulun ada rencana handak meolah konten bapandiran lawan buhan BPK lah. Apa haja nang dirasakan buhannya ini nang apa, yang ilmunya tuh luar biasa baiknya. Apa sih orang tuh lah, sosialnya tinggi banar. Nah, kayak itu habis suka dukanya lah, rencana. Jadi menurut buhan pian BPK mana yang handak, yang kawa tuh ulun datangi tuh. Jadi model kayak podcast kayak itu nah, podcast sederhana aja. Kayak apa kehidupan buhannya, apa tuh, relawan. Nah, kalau ada lah saran buhannya lah BPK mana biar kawa ulun hubungi nang mau bapanderan. Nah, jadi memberikan anu jua pemahaman ke masyarakat kalau buhan BPK itu sedang ada di jalan mengejar untuk pemadaman api supaya bertindak seperti apa, supaya jangan lagi terjadi misalnya sesuatu yang kada kita kehendaki. Nah, kayak itu. Jadi kan nyaman nih kita bapanderan. Nah, rencana ulun ada nah handak itu, kalau ada buhan pian nang kenal buhan BPK atau buhan pian sorang BPK nang kawa ulun datangi, bapanderan kita. Iya kah? Amun setuju, tulisakan di kolom komentar. Yusuf Faisal, emang aneh bang, pemadaman bergilir di Banjarmasin. Laporan PLN yang menyatakan pemadaman sudah selesai tidak sesuai dengan kenyataan. Nah, benar ya itu. Warga yang masih sering mengalami mati lampu secara acak. Iya benar. Mereka tuh ngucapnya seperti itu, sehari dua hari udah balik lagi. Sama kayak di Aceh kemarin atau di Sumatera yang bencana. Sudah diperbaiki, sudah di anu, mana ada, jembatan aja mereka bangun sendiri. Setelah bangun sendiri baru datang ujuk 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 ujuk. Jembatannya kada layak pakai, ngomong kada layak pakai, kalian aja nggak bisa benerin, ya kan? Nah, itulah masalahnya kalau masyarakat sudah berhenti bersabar kayaknya, parah. PLN, pemadaman listrik nasional. Wahyu elektronik 4517. Jadi pemadaman listrik nasional ganti ngarannya lah, bukan perusahaan listrik lagi. Oke, oke. 2927 inggih. Nah, NV Respi. Malam ini mulai jam 12 malam sampai jam 7 pagi. Akoyo setengah malaman. Bahumap, Bang. Catat. Usul pang, Mang, kena pemilihan dewan jangan pakai kursi lagi, pakai tikar ja, jadi banyak anggota nang kena. Jangan pakai kursi lagi lah, pakai tikar aja kita kah. Wih, boleh. Om Juliansyah, selamat menikmati mati lampu, jar PLN. Oh ma. Kayak apa menikmati caranya, Om? Astaga. Ya mudah-mudahan nyala lampu lah. Kita sudah ada di 55 menit lewat 10 detik. Tinggal 5 menitan lebih-lebih buhannya lah. Luar biasa buhan pian banyak banar. Jangan lupa like-nya, di-share. Luar biasa. Jangan lupa yang belum subscribe Banjarmasin Channel bisa subscribe lah. Jadi info-info terbaru dan gosip-gosip terbaru yang ada di Banjarmasin umum, khususnya Kalsel pada umumnya akan kita up tarus. Bodo amat dah ulun. Itu baik kah kada kah untuk pejabat kada peduli. Yang penting ulun menyuarakan sagan masyarakat. Nah, itu ya kalau berdasarkan data. Nah, pulang kan itu. Jadi kita kada ada-ada. Kayak lampu mati kan data nih. Nih banyak yang mengadu, ada yang 7 jam, ada 6 jam, 12 jam, 3 jam mati. Nah, faktanya ada. Abang Haikal, Haji Udin dangari telinga tuh. Nah, mendengar aja kalau masalah cucuk semalam tuh rupanya nah, hai. Iya, kena kalau pas pencucukan buhannya lah dilihati dulu nang cucucuknya. Cucuknya tuh pian pakai paku kah, pakai polpen kah, pakai napa kah supaya jelas. Yusuf Faisal, desakan warga perlu kayaknya Bang PLN agar membuka data real terkait. Benar. Ini kan kita lagi ada kolaborasi antara pengacara ya namanya itu sama apa gitu kan yang pengen menanyakan langsung dan bagaimana nih kompensasi untuk masyarakat yang dirugikan, kayaknya sudah ada tapi belum kedengaran jelas nih. Kejar penting banget tuh sebenarnya Om Juliansah mestinya. BPK Kampung Melayu, BPK Kampung Melayu itu yang di simpang empat seberang masjid itu kah? BPK seberang masjid kah? Pajah nyala, pajah nyala, Sally. Itu bisa merusak alat elektronik lah. Jadi buhan pian kalau nya ketahuannya pajah nyala, pajah nyalanya racap, sebaiknya jangan dicucuk dulu. Alat-alat elektronik kayak magic jar, kulkas, TV, lebih baik copot aja dulu gin. Bujuran tuh kena lakas terbakar. Anunya terkajut-kajut kan arus tuh. Saras XK9SR, banyu nang pembangunan di Veteran itu kenapa jadi hijau mang, apa kada mengalir kada? Sungainya sementara nih kada mengalir, buntu karena pembangunan. Jadi sungainya tuh warnanya kayak itu pang dah, kayak kada sungai lagi tapi kayak got parit dah. Galau jua ulun melihat itu. Dan jalannya yang sebelah itu tuh lah wahini banyak digunakan sebagai lahan parkir oleh nang maambili anak sekolah. Tahulah buhan pian itu. Ini ulun pina gerigitan, ini maolahkan sagan parkiran buhan maambili kakanakan sekolah kah? Sagan jalan kah? Kalau orang maambili itu jangan begana, padang anak tuh lawas lagi bulik sekolahnya, jangan diandak di situ. Pas kira-kiranya sudah keluaran aja nya diambili, jadi kada macet. Jalan halus. Bingung jua, itu memang dibikin untuk yang rumah bangunan di situ kah jalan kah, untuk jalan orang kah? Jalan halus ke atas trotoar situ, balum tuntung, balum diresmikan sudah diandaki kendaraan mobil behimat-himat di situ. Protes banar jua ulun tuh, nah, ulun ulah videonya itu biar sarik ke orang situ, kada peduli ulun. Nya lain nang maulah ya lah, maandak kendaraan situ, orang banyak nang lewat masih, kasihan nang bejualan ngalih di situ jadinya. Habis duit kalau mangai, makanya tatukar batu bara murah. Nah, itu kemungkinan bisa pai. Bisa jua duitnya ada tapi ditilap, lalu nukar batu nang kawa nang murah aja lagi, lalu kita nang jadi korban. Itu kan permasalahannya nang harus kita usut nih nih. Wis, usut jar. Om Deddy, BPK-nya parak wadah pian situ ja, kada jauh mangai. BPK wadah ulun sini kadada, kecuali yang di Kampung Melayu tuh. Nang bagus pang itu pinanya, atau nang lain bisa aja. Kuripan di mana BPK, Mak? Oh, di muka Masjid Sapaah ada lah, bisa jua kena dicoba-coba nih. Banyak istighfar ja wahini ya, Om Julian Sahai baistighfar am hari-hari sudah kita nih ya kalau di hati. Cuman pasti takaluar jua mai. Rancak mati, nah mati am kita jah bemamai pulang kita ya kalau han. Mudah-mudahan sabar kita nih ya kalau. Az-Zahra 7256. Depok hadir pun, sanaklah ikut nyimak. Masya Allah, nang di Depok, selamat datang di forum kita orang Banjar. Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Jangan lupa di-support untuk channel YouTube-nya ya. Mudah-mudahan bisa bantu kangen nih kalau pengen lihat-lihat Banjarmasin lagi. Nah, itu. Hari ini kita bahas pemadaman listrik bergilir yang ada di kota Banjarmasin. oleh PLN. Takutnya kalau 10.11 bener eh, maka musim kemarau pulang. Nah, itu pang maksud ulun, kita nih kan yang ditakutakan di musim kemarau nih yang itu api. Ridwan Firdaus, mauk banar mang. Mana ex timnas main wadah ulun tiga kali beruntun mati listrik. Lumayan kah? Bersupan lalu lah. Nasib aja lagi Om Ridho Firdaus. Ya Allah, hai. Ya apa ini kita, makanya kita ini kada kawa apa-apa, makanya kita di sini bersuara nah, minta keadilan aja, kita minta keadilan, minta informasi kapan sudah normalnya, jangan berlarut-larut jadi ulahnya. Saleh Saudi, batu bara barang Tuhan bagi rata, PLN perusahaan lilin negara. Perusahaan lilin, amun ngaran lilin ini bisa habis ya kalau lah, aduh hai. Kita maulah PLTA apa nih aja mang ai, listrik tenaga alam kada mati lampu lagi. Iya am. Banyak duit ulun udah sebujur dah mencari listrik tenaga angin lawan tenaga surya matahari aja sudah. Iya, banyak duit ulun sudah pasang instalasi itu dah di rumah nih. Pemerintahan dasar malu. Halo Abang Usman. Muhammad Anam, Pelaihari kan jua kadang-kadang mati lampu. Nah, Pelaihari mati lampu jua. Oke. Biasanya lawas kah Muhammad Anam di situ mati lampunya? Kalau di Banjar ini bermacam-macam variasi, mulai dari 3 jam sampai 12 jam. Jalan berliku 7710, jalan pintu air daerah apa tuh, Air Pubasan kadada pemadaman dan kada beginset, nyala tarus karena teman tinggal di situ. Wah, alhamdulillah buat yang daerah kada kena mati lampu lah. Mudah-mudahan kada mati lampu jua. Jadi supaya apa jar orang tuh lah. Nah, jadi buat buhan kekawalan nang ada di daerah situ nang lampunya kada mati, kawan mati lampu, baterai habis, bisa jadi suruh ke rumah tuh baelang mencas HP. Mun kawa kita mindset masyarakat jangan mengharapkan pemerintah, tapi kadang masyarakat harus berdiri gotong royong agar sesama rakyat bahu daerah minim sarana patungan fasilitas lengkapi. Idenya bagus, tapi pertanyaan kita, duit pajak yang kita bayarkan itu sagan siapa, sagan apa? Nah, kalau kita nih patungan, patungan gotong royong membangun apa-apa tuh pasti bisa, pasti, jangan khawatir. Rakyat ini 10.000 gin seikung kaliakan sebanjaran kawa baulah. Pertanyaannya, pajak yang kita bayarkan itu sagan apa? Sagan bayar gajinya wara, mengganali parutnya. Maka pajak itu untuk rakyat, dari rakyat untuk rakyat, kaya itu kalo bunyinya. Kada sagan pajak itu dari rakyat untuk pejabat, kada kaya itu kalo bunyinya. Nah, yang kita pertanyakan tuh kan itu, bukan kita kada bisa bergotong royong, Rio. Kita bisa bergotong royong. Pajak kita dikemanaakan, duit kita ada anggaran kok dihabisakan buat apa, kan kaya itu tuh. Itu Rio, ikam sebagai orang intelektual ya kalo, mudah-mudahan berpikir kritis lah. Kaya si Rio Rio Tio Tio yang lainnya yang di Jawa sana. Yusuf Faisal, setuju banget harus ada tuntutan abangku menyiapkan gugatan terhadap PLN akibat kerugian yang dialami masyarakat dari pulau. Nah, betul. Mudah-mudahan nanti terjadi, apa, jadilah itu mereka menggugat itu. Pajah di mana aja nih Mang hari ini? Nah, itu ada jadwalnya nih, ulun kada ingat di mana-mana, banyak, banyak banar pokoknya. Mulai yang dari Lambung Mangkurat itu, yang di Ayani wadah ulun sini. Nah, banyak namanya itu ada di Instagram lawan di TikTok ulun share sudah jadwalnya. Banyak. Wadah ulun Sungai Andai tahap proses patungan beli lampu jalan. Oh, keren. Berarti pemerintahnya itu kada supan, kada bisi supan ya lo. Sampat masyarakat yang pepatungan tuh. Berarti ikam kada usah, buhan ikam kada usah lagi bayar pajak listrik penerangan jalan di situ. Nah, hebat buhan ikam, keren buhan Sungai Andai, hebat. Mudahan nang lain bisa meumpati lah. Jadi biar aja duit pajak kita dimakan oleh pejabat tuh biar aja. Semalam tuh mencucuk pakai jarum jahit pang Mang ai. Ha, kada tapi kelihatan tuh mencucuk pakai jarum jahit. Makanya harus pakai paku, paku nang sagan di maulah bangunan beton ruko tuh nah, ada pakunya lo. Paku bumi kah ngarannya, nah pakai itu. Dirabit sekalian kertasnya. Winter Zero, ujar di Sungai Lulut pajah tangah hari, tapi kenapa kadada pajah nih? Kawan bingung. Nah, Iya, maksudnya jadwal pemadamannya itunya kada anu, apa ngarannya, kada sesuai, kadang-kadang itu yang maulah bingung. Nah, alhamdulillah kalau nya kada mati berarti selamat kan gitu. Tiba-tiba kena malam, handak malam mati pian, handak maghrib. Nah, gitu nang maulah kita kacau. Jadwal kita ini jadinya runyam. Hanyar menyambat 3 hari beruntun mati listrik. Nah, mati pulang hanyar japul 4 hari nih. Masya Allah. Om Ridwan Firdaus, W5N, sabar Om lah. Nah, ini kita Om lagi berbicara di forum ulun sini. Nah, kada kawa jua pang ulun ni nang menembus langsung sampai, kada kawa. Cuman kita live nih lo, siapa tahu ada nang mendangar kah, ada pejabat kah, pejabat PLN langsung kah nang kawa. Oh, kayak ini nah sebenarnya kan nyaman kita jadi tahu, kita kada sarik. Kalau jelas informasinya bujur lawan kawa dipertanggungjawabkan, kada masalah. Usman, pemerintahan baru. Nyaman banar Dirut PLN ini minta maaf kenaikan kekanakan SD gin bisa minta maaf tuh lo, Mang. Wah, nyata banar. Maaflah listrik padam, ini di luar kemampuan kami. Buhan nyawa tuh digaji handak berpikir sebelum rusak itu dilihati, makanya ada yang namanya itu ya lo pengawasan. Nah, ini masalahnya ini, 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 itu diawasi. Gawi nyawa handak duduk-duduk wara kah, kanyang lalu, iya kah? Kebanyakan kayak itu pang. Fitri, Sampit, Kalimantan Tengah, pemadaman berlanjut lagi. Tuh, Sampit berlanjut pemadaman. Tapi Mang ai mun hari-hari mati lampu kada ada harapan sabar lagi, kada ditampar Bibi Mustafa buhan itu Mang ai. Tahu rasa. Ya masalahnya tuh kena ini kalau dinepalakan oleh buhannya Jepang. Ya lo, tapi mudah-mudahan kada sampai kayak itu ya kalau sudah mau baik lah. Para pengelola negara kita nih nah, kita kada handak nang rusuh-rusuh tuh sebenarnya, koler. Ngalih beusaha ngalih, becari ngalih ya kalau turun begawi ngalih, sekolah ngalih. Handaknya tuh nang baik aja, apabila tuntung nyaman masyarakat tahu itu, jangan berlarut-larut. Pelebaran trotoar yang di Veteran tuh maka parkir mobil jemput sekolah. Nah itu Om Juliansar tadi ulun sambat lo Om. Itu beparkir di atas trotoar situ. Jadi jar ulun mempertanyakan jalan nang hanyar nitu diolah sagan bubuhan nang beisi bangunan di situ kah, untuk orang umum kah, pertanyaan ulun kan itu tuh pertanyaan besar ulun. Dulu kan karena jalan di situ parkirnya kan di jalan Veteran nang lawas. Imbah ada naik nyaman banar naik handak di situ diresmikan aja balum. Coba tuh bepikir handak mambili anak tuh misalnya jam bulik sekolah jam sekian, jangan nang di sekitar setengah jam lagi mambili, hibak mobil tuh di situ nah, tahu ai orang sugih ya lah bemobil banyak. Dipikir jua pengguna jalan lain harusnya. Nah, maksud ulun itu handak ulun ulah videonya bujuran lah. Ulun kan tahu urusan. Pokoknya bila di mata ulun ini pina kada cocok lawan perasaan ulun, ulun ulah videonya. Jadi kan ada nang menerangkan, jadi tahu kita ya lo Om Yuliansah. Di Bingking, di Bingking 520, halo. Liang Anggang mati tarus lampu Mang ai siang malam. Han, apa ti aja di Bingking. Mati tarus. Sama berarti Liang Anggang jua. Berapa jam biasanya itu mati lampu di Liang Anggang? Tulis Om. Ridho Firdaus, jangan dihapus lah Mang video siaran live-nya ini. Ulun upload videonya. Kadada ulun hapus-hapus, ulun upload. Ulun upload bujuran, kada handak mahapus ulun. Biar kita nyaman seberataan, menyala lampu, begawi nyaman, PLN keren kan gitu. Kita kada handak minta aneh-aneh, lampu bebulikakan normal sudah selesai. Masyarakat ini kada minta yang muluk-muluk, kami nukar wajib mendapatkan hak kami dah. Kada merasa ditawak mentah. PLN Mang ai. Mana merasanya tulisan wara itu, anu Bib ai. Ya ya. Malam tadi di Pangeran mati lampu, kenapa siang ini mati pulang? Siang malam lah diganti. Uma. Uma Pangeran lah. Aduh, hai ulun sawat begana di Pangeran, kaitu pang rancak di Pangeran tuh mati lampu. Ayo buhannya lah, sabar aja kita nah. Kita ini banyak besabar sudah. Beistigfar aja jar Om Yuliansah sudah jua. Maginnya nya merasa kita besabar, maginnya ai nya sabar jua masyarakatnya aja. Karena jua nang memprotes, lalu ai nya sakahandak hati. Wahini Mang ai, dari rakyat gasan menghidupi pejabat wara, kanyang makan duit. Kung, kungkung, kungkung siapa nih? Kungkung Liung, Mang, mati lampu pulang. Sudah malam tadi mati sampai jam 1 siang. Sekarang mati pulang. Uma, berapa jam menyalanya buhan pian? Di mana tuh alamat pian, Om? Ma eh. Sadih banar kaini mati tarus lampu. Winter Zero 47, kalau pajah malam hari tuh liwar tapaluh basah tilam, nyata ai. Kipas angin kada kawa, AC kada kawa, kipas tangan, tangan nang pacul han. Nah ini nang kasian nih, kadang-kadang kita kakanakan nang bayi-bayi halus tuh nah, kaya anak ulun nih, bah pian, mahamuknya. Kita nih nang tuha ya lo, mana begawi siang isuknya misalnya, mana ini itu, anak kan hamuk nah. Info PPJ, pajak penerangan jalan Banjarmasin 10% jar, mun dibayar 100.000, 10.000 hagan pajak lampu jalan wara nah. Ayo ikam Rio, pajak lampu kita tuh seikung sebuting rekening tuh 10.000 pajaknya. Mun 100.000 ja kita tuh bayar listrik, jarang nang di bawah 100.000, rata-rata tuh di atas 200 dah. 20.000 seikung orang, kali masyarakatnya. Kali masyarakatnya nang berapa banyak yang di Banjar aja, balum se-Kalsel, kali aja pian berapa duitnya. Masa buhan ikam nukar lampu baurunan? Baurunan kita kan 10.000, berarti dua kali baurunan kita sudah sagan nukar lampu aja. Nah, itu tuh yang ditagih. Jangan kita nang mentang-mentang, ah kada apa-apa kita baurunan, bujur ja kada apa-apa, no problem itu. Maksud kita duit yang 10.000 tuh mana larinya? Nah, ini nah Om Catra Pupis menginfokan, keren. Terima kasih Om, info PPJ-nya. Pajak penerangan jalan Banjarmasin tuh 10%. Jadi mun bayar 100.000 tuh 10.000 hagan pajak lampu jalan ja. Amun lampu jalan pian kadap, carii kenapa kami kada dipasangi lampu. Nah, itu hak kita karena kita bayar pajak. Nah, jadi itu buhannya lah kita mengerti hukum. Kita kada perlu jadi seorang sarjana hukum, tapi kita perlu tahu di hukum yang biasa kita pakai sehari-hari. Mulai dari undang-undang lalu lintas, undang-undang apa nih, konsumen. Kita sebagai konsumen nih harus tahu, nukar buku kitab undang-undang tuh nang terbaru. Jadi kita kawa belajar, biar kada perlu tapi kita tahu. Nah itu, weh, itu jar ketua ulun bahari gitu, yang ketua ulun di LKI itu. Jadi kita kalaupun kita kada seorang sarjana hukum, tapi kita perlu jua untuk membaca, tahu isi pasal ini, pasal ini. Nah, seperti itu. Bujur jua kah, Om Juliansa? Om Charter Pulpis. Di banking satu hari aja telat bayar didatanginya kemarin handak diputusnya. Han, ya kalau imbah inya hari dua, imbah inya hari-hari mati lampu, abut jua pang masyarakat. Ih, hak kita untuk membalas ya kalau. Ha, bukan membalas-balasan tuh ada artinya, hak kita untuk mempertanyakan kenapa jadi lampu mati hari-hari, kada lalu kompensasi nyawa mbahnya kami mati seikung dua ikung ja masyarakat diancam. Han, pajak kita banyak diendap, mun disuarakan masyarakat jangan bayar pajak, ganti slogan Samsat, orang yang beriman beruntung haram. Pajak itu kan masalah sebenarnya untuk membangun negeri, tapi jangan sampai jua 80% negara ini dibangun dari pajak, baru supan ke mana kekayaan alam kita? Itu aja pertanyaannya, selesai. Itu Rio. Om Juliansa, perasa ulun macet parahnya kena di simpang tiga Kampung Gedang. Pas sudah tuntung jalannya simpang tiga Kampung Gedang. Di parak nang Hotel Rahmatnya itu kah, Bang? Om, kayaknya bisa di situ pang Om kena. Di wadah ulun kada suah kena giliran, Mang ai, dari semalam-semalam tuh daerah Kampung Arab. Wih, mantap, antap Kampung Arab. Mantap bentol. Alhamdulillah bilanya kada mati, itu rezeki buhan pian di situ bediam ya kalau lah. Tapi nang kena lampu mati nih, nang kasihan. Nah, itu dulu informasinya, Bung, mantap betul. Rio, haram banyak pajak usul Moy. Nuh, mantap lo Moy. Moy berpihak kepada masyarakat ya kali ini, keren nih. Ah, mantap. Om Supriyadi, selamat datang Om. Sama jua di Bantul, Jogja Mang, rancak mati listrik. Nah, di Jogja rancak mati lampu listrik jua lah. Berapa lawas biasanya Om di situ Om Supriyadi? Kalau kita di Banjar nih mulai dari 3 sampai 12 jam Om. Bahkan sehari bisa dua kali jar. Malam, pagi, sore, iya pulang. Kekayaan alam ke kantong Mang ai. Nah, Winter Zero tuh, han. Itu masalahnya ya kalau nang harusnya pajak 100 miliar dibayarnya 10 miliar ja, 90 miliarnya masuk ke mana? Habis itu kita nang dipajakinya. Kada apa-apa pang kita dipajaki, mun kita memang harus bayar pajak, bayar. Cuma jangan jua sampai yang ke pasar-pasar menyasahi kendaraan orang kada bayar pajak ya. Inya aja kada bayar pajak jua, belum tentu bayar pajak kayak anggota dewan, nyaman banar. Kita nang menanggung pajaknya. Nyawa hidup nyaman banar ya kalau nyata ai nyawa kada kena bayar pajak, kada memikirakan pajak pendapatan penghasilan. Itu di TV jar Om Yuliansah. Yang 8 juta kah kena pajak tuh. Hah? Coba kita merasakan gitu, hanya tahu rasa. Makanya kita ada berpuasa itu disuruh supaya kita merasakan lo apa yang dirasakan fakir miskin nang makannya tuh sekali sehari aja. Nah, itu pang apa jar orang tuh faedahnya puasa tuh, supaya kita bisa merasakan apa yang dirasakan orang yang kada makan atau orang yang berpuasa, puasa seharian begawi nah, kada ada sing makan, kada bekolehan duit itu. Tapi bila manusia itu nya kada pernah merasa kayak itu, makanya kada akan tahu. Kan sedikit itu buhannya lah, walaupun ulun kada duduk di pesantren, kada duduk di pengajian, dadangaran kan gitu ya kalau. Nah, bismillah. Kayak itu pang kalau di hukum agama kita ya kalau. Nah, kita sudah sejam seperapat buhannya, lancar banar bapander ulun mati lampu. Belakang Tempekong lo ada jembatan, ada Om, jembatannya tuh ada, pas yang di higa pos tuh ada turunannya di Master tuh, bujur. Winter Zero, di mana Mang suah pajah 12 jam? Oh my, ngeri banar di Sungai Tabuk cuma pernah 8 jam. Ada. Itu tadi di atas tuh, mana tadi membaca kada ingat ulun daerahnya. Mulai pagi jam 6 kah jam 7 kah? Menyala setumat, habis itu mati pulang. Nah, kayak itu. Aduh, totalnya mah 12 jam, 8 jam kayak itu nah. Mungkin ini salah ketek kah lah kemungkinan lah buhan PLN-nya nih. Jadinya bisa nang lawas tuh dua kali nanar tuh. Itu pang, mau 8 jam gin masak jua sudah eh. Buruk iwak itu di kulkas. Muha babanaran bubuhannya tu mangai. Ada haja disasah malaikat pajak jua tahu rasa. Iya am. Tarus ha live mangai. Sampai viralkan. Kada kawa mang, karing rakungan dah. Parak asar itu kita sing istirahat. Kita sumat aja lagi, Rio. Om Juliansah, gawianku ni kurir, usaha sorangan, kalau sampai kena pajak, kusasah tu pang petugas pajak. Iya, pian melihat lah di TV itu Om Juliansah, nang digantunginya bayarlah pajak Anda jar. Wah. Maka ini petugas pajak mendatangi sampai ke rumah membawa siapa tuh? Nang polisi yang biasa ke kampung-kampung tuh apa? Babinkamtibmas satu lawan apa sebutingnya tuh yang tentara tuh. Nah, itulah pokoknya, ayo sekalinya pada kada menakut-nakuti ya. Terus pang sagan apa itu? Yang kayak zaman bahari company itu nah. Londo ireng, Inlandach ya kayak itu lo. Jadi mau menakut-nakuti mah walaupun jarnya kada, padahal masyarakat melihat nang baju-baju itu rasa takutan jadinya model jadi kayak mengancam negara nih. Kapan kita demo ke kantor PLN, Mang? Di Biking Sing SE 520. Kita nih kada kawa bedemo buhannya, jujur ja. Kalau Amang nih kada wani demo. Karena Amang nih kada mengerti kayak apa demo tuh. Makanya Amang nih bersuara di sini. Kita kada perlu demo buhannya sebujurnya. Amun buhannya tuh nah mau mendengari itu aja keluhan kita nih, masyarakat didengari nah kayak ini nah. Jangan asik lawan buhan dirinya aja ya kalau apa aja diolah pajak. Heran jua habis duit kah pemerintahan? Iya am, amai. Buhan kita nih nyamannya kena mai masuk surga jalan jalur pajak. Amin. Jadi kita nih dijolimi gitu ya kalau jadi gini nah, ada loh jar apa bunyi apa itu bunyi ayat ke apa jar. Doa orang zolim itu dikabulakan ya gitu lah, dijabah gitu. Nah, ini kita bila merasa sudah terjolimi ini kita berdoa aja 40 ikung aja buhannya, kabul doa tuh. Jadi kita berdoa aja nang merasa terjolimi, mudah-mudahan listrik lakas menyala. Hah, habis kisah sudah. Ampih kita bemamai. Iya loh, kita ini kada handak jua bemamai. Hari-hari aja protes saja ke pemerintah, kada handak itu sebujurannya. Tapi kayak apa kayak ini nah keadaannya, nang mau nyuruh masyarakat ini bemamai aja. Sudah becari ngalih, pajak ditarus dirongrong, lampu pulang dimatii. Hah? Itu pang liwar sesadang ya modelnya tuh. TikTok live lah mang, mun itu kawa collab lawan record di YouTube mang. Kayak itu kah? Kena lah amang belajar dulu nah, kada pernah pang amang. Ini kena amang record nih langsung nih, langsung amang posting video live kita nih. Doa terjolimi karena kirim sakit ke doa terjolimi karma kirim sakit ke penjolim. Bisa jua tuh Rio ai. Bujur jua. Mun demo kada perlu izin jadi pemberitahuan ke polisi ja, kalau lebih 10 harus ada penanggung jawabnya. Oh, kayak itulah. Kalau ulun kada termasuk orang yang suka demo. Kalau ulun kasihan untuk pengguna jalan jua. Nah, Kalau ulun ini ketuju ke lebih ke apa ya jar urang tuh lah. Kita bepander tuh apa buhannya modelnya? Nego kah? Negosiasi kah apa tuh istilahnya tuh? Kada paham ulun nah. Selain nang demo tuh kita bepanderan kaytu nah. Jadi kita memberikan masukan, ditanggapi langsung, tapi jangan ditanggapi aja, diherani kada misalnya iya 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 ya tapi kada dilakukan, nah itu muar banar am tuh. Kabul banar doa mangai mun sudah jolim kontan kabulnya ha ya gitu maksudnya ulun. Diskusi nah, diskusi debat nah itu. Nggih. Jadi kita sebagai masyarakat nih kita kada kawa masuk situ, kita diskusi di sini buhannya lah. Wajib pemberitahuan tertulis, penyelenggara wajib menyampaikan surat pemberitahuan secara tertulis kepada pihak kepolisian Polri selama 8 jam, 3 kali 24 jam sebelum kegiatan dimulai. Oh, itu untuk demo lah. Nah, jadi buhannya bila handak demo tuh ada persyaratan yang harus ditulis, tertulis lah. Itu bisa lewat WA kah itu atau kertas gitu kah? Untuk penyelenggaranya. Jadi sebelum acara itu 3 kali 24 jam atau 3 hari buhannya lah sebelum kegiatan kita mulai. Jadi buhan pian harus melayangkan berupa surat atau informasi, surat pemberitahuan lah secara tertulis ke pihak polisi untuk acara kegiatannya itu temanya apa gitu, biar diberikan pengamanan yang bagus. Nah itu. Itu untuk buhan yang demo. Untuk kita yang hanya memiliki forum seperti ini, kita hanya bisa bersuara, menyuarakan perasaan kita ya, kalau kayak apa lampu ini mati tarus begiliran, terlawas matinya pada benyalanya kayak itu. Mudah-mudahan buhan PLN mendengar, mudah-mudahan lakas baik lah kalaunya memang rusak atau memang apa tadi operasionalnya bermasalah, itu yang entahlah uang operasionalnya atau apa yang operasionalnya bermasalah, mudah-mudahan cepat teratasi. Kami bagi masyarakat Kota Banjarmasin khususnya Kalimantan Selatan pada umumnya, ulun mewakili mudah-mudahan segera bisa diatasi. Kami masyarakat kada handak minta macam-macam. Kembalikan normal listrik seperti biasa, cukup buat kami lah. Nah itu, karena banyak banar sudah masyarakat kita yang mengalami kerugian material khususnya ya Allah, karena yang bedagang kada tapi kawa bedagang, beusaha kada tapi kawa beusaha karena lampu mati. Itu aja menurut ulun lah. Buhannya kita hampir 1 jam setengah buhannya lah. Mungkin cukup sampai di sini dulu, kita lanjut ke minggu berikutnya. Ada kasus apa atau berita apa yang lagi wajib kita angkat, kita akan live. Dan tayangan ini akan ulun tayangkan kayak biasa di YouTube Banjarmasin Channel lah. Jadi buat buhan pian yang belum lengkap menonton dari awal, pian bisa menonton. Tapi panjang pang ini. Kawa aja sambil makan kacang gitu ya lo. Itu buhannya, terima kasih buhan pian sudah hadir hari ini untuk memberikan apa jar urang tuh, memberikan pendapat pian ya, kalau emosi pian bisa tersalurkan. Nah, mudah-mudahan ada yang mendangari, sudah lakas lampu menyala, ayo buhannya semangat terus mendiskusi lawan PLN, kita bungul dibungulinya, mun pintar dipintarinya lagi, listrik aja wayah ini listrik pintar. An ya kalau bisa banar lih si Cater nih, pintar banar beliau nih. Alhamdulillah ada nang orang pintar di sini. Terima kasih. Buat Rio, sehat sekeluarga Mang. Pati, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya terima kasih buhannya lah sudah mempati video kita hampir 1,5 jam live-nya hari ini. Mudah-mudahan kita semuanya dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan dikabulkan segala hajat buhan pian. Mudah-mudahan listrik segera menyala, normal lagi lah. Itu harapan kita seberataan. Amin ya rabbal alamin. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat berataan. Ciao. Tadi parut.